siphuma apha ngaphakathi ekoti apha ngaphakathi ekoti Likambeli mamelani ke abe khona noba singele kade kakathathu sizokwazi ukufumana i-decision. I think uLazette uzawucacisa the argument ephakathi kwegqwetha besilisebenzisa kuqala naw kwakho ke ngoku Mr Phakade xa besine-engagement naye izolo besingayazi into yoba the case ifikele kwistage soba kothulwe ijudgment. Naw kwafumanise into yoba ngoku siyayifumana ngoku loo nto apho. Naw uMr Phakade bengenakwazi ukuthi seliqhuba ityala kulindelwe ijudgment asuka qhawula ngenela. Naw kwanyanzeleka into yoba sithi gqwetha maligqibezele ijudgment. Naw kulapho ngoku uMr Phakade azawungena khona after the judgment yoba sizawuqhuba kwaphela. Sabe kanti siyavana negqwetha eli kuloo nto. Now esiphazamisa babhuti no Mr Phakade sa-engage eligqwetha lavuma igqwetha. Xa singena apha ngaphakathi ngoku igqwetha lithi kukho the new development into engakhange sivumelane ngayo. Uthi ngoku kukho igqwetha lizawuthatha over utsho phambi komantyi. Yabangela loo nto leyo ngoku ifuna usatyelwa loo nto kodwa makhe sibhreyike saphuma. Uphuma kwethu sazama waphuma uMr Phakade salibamba kwanye negqwetha wabonisa indlela into yoba akumelanga into yoba i-challenge uvezwe ezo zinto apha makagqibe ne-judgment ithuwe i-judgment. And then after that siyavumelana into yoba thina wena uzawuthi ugqiba kwakho i-judgment uMr Phakade athathe over uqhubekeka netyala. Wavuma saphinda sabizwa. Xa sibizwayo phaa ngaphakathi kuba sithi bayilungisile le nto uyaphakama uma phaa emkhumbini uthi uyawithdrawa. Na uthetha into engakhange sivumelane nayo. Yabangela loo nto xa uthi uyawithdrawa ke mayibe kanti uyaphuma uthatha iitasi zakhe. Uthi ekhangelwa ngumantyi uba mazame utshekiswa kwenzela into yoba kubonakale into yoba kuzawunikezelwa njani wabe emkile akafuni nokuva. Ebenalo ke ilizwi ndithe ndizongena ke kwi-argument besenzeka phaa. Ebenalo nelizwi loba makuthathwa imali mayothatha imali yakhe imali yethu siyothatha. Now sihlangene naloo nto kule game ke ngoku sizongena kuye kwanyanzeleka into yoba uMr Phakade abe ne-argument owuthethe ekucaleni nomtshutshisi kwakunye nomantyi. Ya naw ngoku xa sibuyayo wasixelela uMr Phakade uba kuza kwenzeka ntoni apha ecourt ngenxa nto yoba ngokufuneka acollecte i-information nezaa charge sheet usiya ebetshajwe ngazo. Naw akwazi ke ngoku into yoba but ke ngoku sizawubulela ngaphakathi silindele idate kumantyi uba idate izawuthina into yoba avele kwakhona usiya ecourt. Lindani
avele kwakhona ecourt kodwa uzawuzama into yoba le date ingabikho kude. Naw ke ngoku that's why isangena okwesithathu wathula ke ngokumanje ebunika ichance into yoba makakwazi ukupheruza yonke le information uzawuthi avizithele noSiya ejele uyothatha eminye imininingwane afumane nezi-charge sheet yamiselwa i-28 zikaJulayi. So lo nto ithela ukuthi ke sizawuphinda sizoba lapha sinike nina abantu bathethe lapha ngemva nithethe ne sizawuphinda sibe lapha ke ngeza 28 ngaphezu kuba siqhela uba lapha at this time Tuesday. yeah next week Tuesday silapha apho kuzawube ku-argument ade uSiya sifuna i-bail application aphuma bengaphandle and then enye nenye into sayibona after that sokuqhubekeka kwakunye noMr Phakathi so kumeke kanjalo ke apha ngaphakathi. Enkosi. Okay, unana wasuya utata sechiba nampasi ngalando la. No uyabona kulo mcimbi olandwa kwempahla ndifuna silungisane. Banqesi and lo tata khangasixelele last week apha siphume apha mosisithi kuzelwa ingxoxo ye-bail application apha namhlanje khangatsho ukuthi was not honest into yokokubana uzelwa namhlanje i-judgment. That was his failure ke. Now when we confront him because kaloku kufuneka simconfront umntu imali yethu lesiyikhupha apha kweligqwetha eligqwetha ayilo gqwetha lika-legal aid nelika-legal aid nakakade liyabhatalwa si-state bekuzafuneka siliconfrontile. Now sibona ingathi ngokufuna simteketise ngale nto kanti bavumelene xa uligqwetha lam ndingekho happy ndinelungelo elipheleleyo lothatha elinye igqwetha elizawundenza happy. And into ebibangela masenze le nto kukubona ingathi uyohlulakala ngumthwalo sevele kabini uSiya ecourt angakwazi ukumkhupha yena angakwazi nokumxoxela yiyeke ke yokumkhupha because it's not up to him ukuba uSiya makaphume or not, it's up to i-court. But yena as i-attorney kaSiya kufanele uba aconvince i-court ukuba lo mntu utraceable uzofumaneka, lo mntu unefamily unabantwana unomzi unendawo yohlala ngeke avele kuse kuthiwa akakho. Uyayibona akunawuthi kunikwa i-foreigners i-bail ezingekho traceable ezi-undocumented kunganikwa uSiya we-South African citizen onomzi owaziwayo uba nekhaya lakhe uSiya ngaphandle kwalapha unekhaya unelali uzawufumaneka kazobaleka and akayodanger uSiya akangagwinte mntu kangakutshe mntu kwabantu ababulala abantu but within a week afumane ibheli. So yena he was not fit. Sabona ke into yobana masesikhe sikhangele umntu who is fit for le case. Yena bekufanele into eyenzileyo ugqibezele umsebenzi wakhe namhlanje ngokwesivumelwano sakhe negqwetha elitsha. Then Mr Phakathi athi take over ke ngoku because ikwi-judgment ifana nento yoba ndithi inyama xa ndigqibotya inyama ithambo ndifuna ulinika wena balinhlantathe ndikunikelani because kaloku inyama sendiyithile. Yiloo nto le yenzekayo. But ke kuba ke uMr Phakathi engumntu wabantu and sine-good relations uthe jongani ndizawuthatha over kule nto yakhe ndiyigqibe andizonitshaja for loo nto. I'm going to go and consult uSiya eprison. Bekufanele sibhatalala naloo nto wathi andizonitshaja for loo nto because apha nilwela nam nabantwana bam nefemeli yam ndiza kunitshajela uba ndizawustaja apha qha for uSiya le mali besiyazi kakade le yoba ezawuqhubekeka ngokathatha ikheyisi yomnye umntu aqhubekeke nayo akasizombhatala nento yobana ezawuya eprison kuSiya ayoconsulta kahle kahle noSiya azova ingcambu kuSiya zale nto akazosibhatala. Uzawukholektha i-information abuyele ke ngoku ecourt ngala 28 azosimela for uSiya. Into efuneke siyazi umzabalazo uyaqhuba and zi-delay tactics ezibangela into yobana nani noyike nifuna ubuya umva ngoniqonda hey iba nzima ngosumntu xa ebanjiwe kanti asibuyi ngamva apha. Instead sizawutsho siyenze ke ngoku horizontal le nto kahle kahle aba bantu inoba bafuna side sibaxhakamfule siyobalahla ngapha kwebhoda sithi hambani apha siyaya kuloo nto leyo by collecting i-bylaws and doing zonke ezi zinto so like stupid qha sifuna ukuthi sihambe yonke indlela ebekufanele uba siyihambile sikule ndawo ngoku. And ke into esiyaziyo uba sizawude sidikwe sikruquke ngoku iiposta esizawuzikhupha zizawubhala uba sikruqukile sidikiwe and once sitsho sithi sidikiwe sikruqukile sizabe sesingacingi nantoni na and silindele nantoni na. Xa usilwa mosulindele nantoni na. Let us keep on supporting uSiya siphume in numbers nge-28 sibe lapha simsupport uSiya nefamily yakhe azifilishe
naye at least ke noko nami ndikwazile ungena phaa ndabehavior kancinci nje ndaphinda ndaphuma ndambona usiya emehlweni nam because ubhekile wasijonga he's right, he's fit, uright and igqwetha lithethile naye and usiya utsho uthi kunoba makwenziwe uphela sonwabe rather ndifumane igqwetha eli-right. So ithi loo nto leyo nayo uyixolele le nto yokuba uliqhawe usiya by being there we have to recognize him as inkokheli yethu because ukuhlala ejele guys sibe thina sityanasa sicaqamela amalanga it's not a child's play. Ukutya ongaqhelanga it's not a child's play ngoba siyayazi uba nezamali zethu ze-tax umane kuthiwa abantu bayatyiswa pha benziwa yonke into azifikeleli ngohlobo kufanele uba ziyafikelela kubo but we'll keep on sisilwa sisithi mawahambe amakorekwere elizweni lethu futhi nomntu ocimba uyasisapresa sizamnyhasha simbonise uba sinamalungelo okuba senze le nto siyenzayo. So ndifuna ni-understand guys that we didn't do anything engekho solid man. We have tried kwa into yobana sikwazi ufumana a new attorney ithi loo nto leyo we are able to do it. So thanks. Ngale ke gqwetha lethu uMr Phakade is traceable. Lo mfo sike samfaka negama lakhe apha kuGoogle sikhangele uba yewena ungubani asimfumani. Igqwetha ke uthi ungakaligqiba ulibhala ukubhala uPhakade attorneys uthi usathi PA tontoni uthi attorneys avela umuntu senzisho uba ne-location uyavela umuntu nami xa ukhangela mna kuFacebook uthi usathi AZO uthi usithi LA sebevelo azola phayana but lona ungu-untraceable uzawufuneka ke simkhangele uba kahle kahle uliyona lento ngoba nyawukhumbula kwakukugqirha ngapha eJoburg engugqirha pha enyanga abantu kanti akakho qualified uyayibona ne. So siyijongile ke loo nto leyo ke yoba abantu baze ebantwini ngenxa yentlungu noba frustrated bafune ukugeyina bona kule nto uyayibona ne. So let us go home mathandazo abathandazayo bathandaze mani abaphahlayo baphahle thina sizawuyenza le nto practical. Yena usiya uzawuphuma pha raining or not uzawuphuma usiya and sizalibhatala igqwetha nangosawuphuma apha sihambe siyodeposit yabona uba yena uzile wazokwenza yonke le effort imali yakhe ayikabikho kuye besinako nothetha istori uyayibona. So ithi ke le nto ndizama uyithetha yinto yokokubana sizawuyoyithatha la mali tata mlapho ngoba kutsho yena ngomlomo wakhe wathi uba niyafuna ndingayoyithatha irefund kutsho yena ngomlomo wakhe sizayoyithatha ke because siyayidinga ngoba kasebenzanga uyayiva ne. And ke ngoku ithi le nto singoyiki imali apha silwela for the future of our kids silwela thina silwela uba ii-businesses zabantu abamnyama ze-South Africans zibuyele kubo asizokwazi ukuba no-BCMTV abawutyhutuluzwa ngala magqigamba bangene bathathe le business yabo uyayibona. We have to support our own people that we know esiyaziyo into yokubana sathi xa siyocela unembeza basincede. Siyabulela ke nakobo no-business basemdantsane esithe soya kubo siye ngoku sesilapha ecourt but benza amatiletile uba mabayikhuphe imali kasiya yegqwetha besithi usiya kalweli yena ulwela nathi singono-business. Siyabulela nakubo abantu abanebhizinesi apha emdantsane abethe bayisapota le nto yethu and bathi ke masibaxelele prior if ever sinengxaki masibaxelele prior nabo banawo amagqwetha wabo bengono-business. So if ever mhlawumbi sinayo i-communication ke nabo before mhlawumbi ke kungcono kunoku but into endifuna uniqinisa amadolo kuyo mathandazo yinto yobana soldier on simile nathi siyariska apha siyayazi each and every one of us is at risk but asiyoyiki le nto siyenzayo ngoba sawukhumbula eli lizwe lalwelwa futhi abanye abantu abalilwelayo eli lizwe iifemeli zabo zibhenefithi nobhenefitha ekululwelweni kwabo instead zisuke zacinezeleka. Mandla wethu kuye i-Afrika i-South Africa but into endifuna uniqinisa amadolo kuyo mathandazo yinto yobana soldier on simile nathi siyariska apha siyayazi each and every one of us is at risk but asiyoyiki le nto siyenzayo ngoba sawukhumbula eli lizwe lalwelwa futhi abanye abantu abalilwelayo eli lizwe iifemeli zabo zibhenefithi nobhenefitha ekululwelweni kwabo instead zisuke zacinezeleka. Mandla wethu